Tere! Meie oleme Pipiloto ja Eda ja me mängime teile kõigepealt Jules Mouquet sonaadist Paaniflööt, kaks esimest osa. Paan ja karjused. See paan, kes elab mägedes, laulab meile oma õrnade huultega laulu. Laulab seal, saates end pilliroost flöödil. Ja linnud. Istudes selle üksildase metsa varjus, kuidas ometi võlud sa oma flöödist välja neid imelisi helisid? Thank you.
Jacques Ibert, Entr'acte. Thank you.
Tere! Mina olen Anto Õnnis ja töötan Estonia teatri lööklirühmas alates aastast 1997. Ma valisin tänaseks palaks Igor Lešniki First Toy, mis on mind saatnud pea 20 aastat. Aastal 2002 ma asusin õppima Hollandisse ja just see pala oli mul sisseastumiseksamiteks välja valitud üks teos. Ja kui ma olin lõpetanud oma õpingud Hollandis, siis tekib mul võimalus osta Hollandist kaasa üks pill, mis sisab teie ees, mille nimeks on vibrafon. Ja see sümboliseerib ka nagu minu esimest mänguasja väga hästi. Täna pea 20 aastat hiljem ma otsustasin seda lugu uuesti esitada, kuna oli karantiini aeg, siis oli võimalus kodus natuke vaeva näha ja harjutada. Head kuulamist!